Kiban cara? Neukalon apa nyoe lé hai ka geuhina peujuangan Aceh. Nyoe keuh aneuëk-aneuëk lahé dalam konflik. Lahé thon 2003 watée darurat militer, ka jiok mai lé sipa-i, maka lahé apa nyoe. Neudeungoe kata-kata apa nyoe, geuhina aneuëk syuhada Aceh. Jideungoe peue ta geupeugah. Lôn peringatkan kepada aneuëk-aneuëk ureuëng GAM nyang maté yah dalam konflik, bék leupah that, bék kurang aja that ngon ulama. Ka hana tajak beuet, ha? Tahargai bacut ulama. Ngon cara gata nyan teupéh até kamoe dayah. Kan ka lheueh neudeungoe syarah. Aneuëk manyak lahé thon 2003. Nyoe kan 2002, 2003 lahé aneuëk manyak nyoe. Watée jiok ma lé sipa-i, maka lahé jih. Le that masa-masa konflik watée nyan lahé aneuëk-aneuëk hana jeulaih, nyang jiok ma lé sipa-i. Maka keu nyoe contoh. Nyang meungaku droe teungku, meungaku droe ulama, ipeugah droe teungku han jih. Isok piah, keunong piah. Tapi bak lôn rasa meunyoe teungku asli, teungku asli aneuëk-aneuëk dayah, kon lagée nyoe cara geupeugah haba. Lôn ngon aneuëk dayah cit. Lôn na pernah jak beuet cit. Lôn ngon aneuëk dayah, le aneuëk dayah cit ngon cit. Di gampông, bahkan di luwa gampông, ngon lôn dayah. Teungku-teungku ngon keu lôn. Tapi kon lagée nyoe cara geupeugah haba nyoe aneuëk peundidikan. Peundidikan agama. Nyoe aneuëk beuet kon lagée nyoe cara peugah haba. Dan watée geupeuingat ureuëng kon lagée nyoe kata-kata. Kon lagée nyoe kata-kata. Lôn harab keu bandum bansa Aceh bék terprovokasi, bék terprovokasi deungon kata-kata lagée apa tanyoe. Jak meungaku droe, jak peugah gobnyan aneuëk dayah. Jak peugah gobnyan teungku. Nyan tok jak peubrok na teungku. Nyan, ureuëng laén bék teugeuyue deungon kata-kata gobnyan. Ha, lôn harab uroe nyoe bék teugeuyue deungon kata-kata nyan, bék gara-gara sidroe ureuëng nyang hina peujuangan, peujuangan Wali Hasan di Tiro, geupeugah droe keu teungku, geupeugah droe keu ulama, geuhina peujuangan. Meunyoe teungku-teungku asli, teungku-teungku ulama hana akan lagée nyan cara peugah haba. Sopan-sopan keudéh. Ha? Na neukalon aneuëk-aneuëk dayah watée peugah haba ngon geutanyoe kan. Ban-ban iwoe dayah kadang, ha. Aneuëk miet kadang na 5 thon jak dayah watée jiwoe, watée meurumpok geutanyoe kan. Teungku beudôh peunoh hai geutanyoe. Kok sopan cara peugah haba. Ha? Jadi beda aneuëk peundidikan agama deungon aneuëk nyang hana peundidikan, beda cara peugah haba. Nyan sagam that nyoe nyang hana turi. Kajak hina peujuangan, ipeugah droe teungku. Nyang beuhati-hati that uroe nyoe. Nyang meungaku-ngaku droe teungku. Mangat that uroe nyoe tapeugah droe teungku. Adak lôn pih jeuet lôn peugah droe teungku. Kusok ju piah putéh. Kusok ju ridak. Lheueh jak yue bak jalan. Lôn peugah yue keudroe, lôn teungku, lôn teungku. Lôn teungku, hina ju gob. Meunyoe teungku-teungku asli, nyang lôn peugah lôn ingat sigoe teuk wahai bansa Aceh, teungku-teungku asli, aneuëk-aneuëk dayah, sopan santun lôn peugah haba. Sopan santun, na 5 thon ijak beuet mantong kan. Kok sopan cara geupeugah haba aneuëk dayah. Han patéh, aci meungon aneuëk dayah. Dalam gampông lôn le that aneuëk dayah. Kok sopan santun ipeugah haba watée iwoe dayah. Nyoe keu jeuet lôn peugah uroe nyoe, nyoe aneuëk-aneuëk dayah nyoe cap. Aneuëk-aneuëk dayah. Teunama aneuëk gata jok dayah nyoe cap. Kok sopan santun di cara peugah haba. Jadi uroe nyoe lôn harapkan uroe nyoe bék teugeuyue, bék terprovokasi deungon ureuëng-ureuëng nyang lagée tanyoe, lagée video tanyoe. Ipeugah droe teungku. Teungku hana lagée nyan. Nyan. Nyan mungken ureuëng benci watée-watée nyan. Kadang na jiok ma ibu sipa-i watée nyan kadang benci that ataupun kiban-kiban nyang mungken beungéh that keu peujuangan. Hai karena ayah jih hana turi dari Jawa, dari Batak trok keunoe, trok keunoe u Aceh kadang. Jiok ma hai. Bangka jiok ma jih, ka lheueh jih. Ngon tagam nyoe. Nyan ban. Jadi, lé masa konflik gata nyan kok jai. Ureuëng inong posa dia. Lahé ureuëng lagée nyan, lagée tagam nyoe. Jadi, beuhati-hati that uroe nyoe. Nyang peubrok ulama Aceh, nyang poh ulama Aceh, hanya ureuëng Aceh nyang meungaku droe teungku, nyang meungaku droe ulama, nyang meungaku droe teungku, padahai jih kon teungku dan padahai jih kon ulama. Ipeugah droe teungku, ipeugah droe ulama, buet jih hina peujuangan, hina gob, kheun keunoe, kheun keudeh, buet watée malam, watée uroe, watée malam, scroll-scroll bak TikTok, lop lé TikTok, lop TikTok, peugah lé video, teumeunak lé. Nyang lagée apak nyoe, teumeunak lé. Nyang banjara, buet hana laén. Buet tukrô-tukrô lapé roi. Ha. Awak teuh hana buet, peugah lé lôn teungku. Lôn teungku nyoe, ka hina ulama awak kah. Nyoe, ka, nyoe ka peugah peujuangan hana gét. Peujuangan hareuem buet keuh. Ka cukôp meungejek awak kah. Buet keuh. Jadi lôn peusan mandum bansa Aceh. Bék terprovokasi deungon ureuëng lagée apa tanyoe. Nyang meuaku nyan kon teungku. Beuh, 100% nyan kon teungku. Teungku sopan santun dalam haba, meuileumé, meuadab. Ha. Jadi, uroe nyoe lôn peugah lé harapkan keupada bansa Aceh, tanyoe beuna adab. Leubeh mulia that adab keutimbang ileumé. Leubeh mulia that adab ngon keutimbang ileumé. Nyang ureuëng meuadab, ha, meuhi ju deh, gét ureuëng. Keupeue guna le ileumé teuma? Pendidikan panyang. Sedangkan adab tapeue tan. Nyoe na.